Мин Бөтүҥтэн иһэбин. Нөрүгүрүгэ бардыбыт. Олоҥхолуу, оһуохайдыы, ыһыахтыы. Амма улууһун делегациятын бастакы нүөмэрдээх хаамыы крутой массыыната айаҥҥа турунна. Крутойдар эрэ бастакы бараллар. Да, көнө уолга үктэннибит, бадарааннаах дойдубутун аастыбыт. Только вперед. Оо, онно баар Нерюнгри. Оо, онно баар. Үөһэ Аммаҕа кэллибит. Оля. Привет. Сылаас да уу? Үчүгэй. Нормальная кэллибит. Четко. Четко, четко. От ыйын икки күнэ, 11 аҥаар чаас, киэһэ. Биһиги Амматтан 11 буолан кэллибит 11 буолан кэллибит. Рамина Романовна, Ира Александровна ол эмистэр, аммалар буоламмыт кэллибит. Билигин оскуолабытыгар киириэхпит. Вы же все свои там, правильно? Да. Ааттарбытын көрөммүт киирэн эрэ. Мы-то распределяли, не знаем, кто свой, а кто там у вас, кто ближе кому. Хорошо, ага, Просто спасибо. по списку прошлись, которые подали, и все. Майаны көрсүөт. Манна ындыкаалар да? Ындыкаалары кытары тырааларын аммалар дьоммут киирдилэр. Үтүө саргынан от ыйын үс күнэ Игорь Иванович Болтунов баламнана турар. Үтүө саргынан хайа төһөбөккө утуйан турдугут? Алыс шедеги туйдубут. Онно бу туохха бэлэмнэнэ сылдьаҕытый кылгастык кэпсиибит. Биһиги бу республикабыт уон олоҥхо дьиэтэ бар дии, онтон биирдэстэр биһиэхэ Амма улууһун олоҥхотун дьиэтэ эмискэ бар. Онон бу олоҥхо дьиэлэрэ бары биирдии сиэри-туому көрдөрүөхтээхпит. Ол онтон буола биһиги оттон токуйдаан бараммыт бу эмис нэһилиэгиттэн токуйдаан бараммыт оҕо төрүүр сиэрин-туомун көрдөрүөхпүт диэн сүбэлэспиппит диэн кэлбиттэр. Онон буоллаҕынан оттон оҕо төрүүр төрүүрэ диэн то саамай бу олохпут суолтата буоллаҕа дии. Ийэ киһи оҕону бэлэхтиир, онтон олох салҕанар оҕоттон. Ханнык баҕарар нэһилиэккэ ийэлэр, герой ийэлэр бааллар. Норуокка оҕону ийэ төрөтөр. Онон бу оҕо төрөөһүнүгэр сиэригит туомура биһиэхэ эмис нэһилиэктэн кэллэ. Бу биһиги герой ийэбит үс көлүөнэ герой ийэ Новиковтар, Устиновтар, Новиковтар сыдьааннара, сыдьааннара буолар. Герой ийэ биэс кыыһы, биэс уолу төрөппүт Туяра Петровна Устинова герой ийэ. Оо, наһаа үчүгэй. Онтон бу арыы урукку кэми өбүгэлэрбитин санатан бу олох урукку үйэттэн кэлбит өссө бу олох Красноярскайтан кэлбит оҕо биһиктээхпит. Аха, эбэҥкили, эбэҥкилэртэн диэбит курдук буолар буолла дии. Онон оттон дьэ оҕобутун төрөтөн, дьэ хайдах да били олоҥхоҕо этиллэринии оҕобут оттон үс күнүнэн улаатан биэс күнүнэн хааман диэбит курдук аха күн сирин көрүөҕэ омуннаах оҕо буолар буоллаҕа дии. Оттон эр тойон Игорь Болтунов олоҥхо дьиэтин уус-уран салайааччыта эр тойон буолуоҕа. Кылгастык итинник Сөп. биһиги көрдөрүөхпүт. Махтал. Үчүгэй. Тыл этиэхтэрин иннинэ Эн тылгын эттим ты Егоргун хаятын диye. Хомустатан бараммын тыл биэрэбин дьоммор. Егоргун чөбөт билиннираҕын. Мусустар дандандам. Тохха бэлэмнэнэ олорҕотуй? Тох буоларый бүгүн? Бүгүн киэһэ тохпутун түһүлгэбитин арыйаарыбыт, оһоокой түһүлгэтин арыйыахтаахпыт. Онно бу сценарийбытын саҕалыыбыт. Бэһэ хайдах айаннаан кэллигит? Бэһэ үчүгэйдик айаннаан кэллибит. Халлааммыт сөрүүн иин буолан ханна эрэ табыгастаах баай буолан биэрдэ. Киһи ровно хонукпутугар кэлин түстүбүт. Астына наһаа үчүгэйдик утуйан турдубут. Сарсыарда хэти чааска саҥа күҥҥэ МК-ҕа прямой эфиргэ таҕыстыбыт. Онтон 9 чааска аны Саха радиотыгар таҕыстыбыт. Привет! Привет! Как настроение? Прекрасно! У вас-то как настроение? Отлично! Вот. Они молодцы, они культурно ехали у речки. Добро пожаловать в Нерюнгринский район! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Село Бетюнское. У нас фольклорный ансамбль. Нашла? Нормально, чүй, чүй. Значит, айна калбити. Поеһынан айанныыр хайдах эбитий? Наачый. Утуйдугут да? А? Утуйдугут да? Аха. Аһаатыгыт? Аха. Аха. Уонна кэлин иһэн тугу гынныгыт? Анньатуут. Анньатуут, бэлэмнэннибит. Маладьыастар. Мы приехали. Там просто красиво, именно такое. Привет! Здравствуй, Нерингри! Здравствуйте, Нюнгри! Академических театров, передвижных театров, театры куклы. Она у нас еще совместно создал один из лучших фильмов на сегодняшний день. Это, ну, не только мое мнение, это мнение многих кинокритиков. Это Тыгын Дархан Никиты Иннокентьевича Аршакова. И вот все те костюмы, которые мы видели в этом фильме, и эти костюмы были созданы именно нашей Дарьей Петровной. И мы поздравим персональной выставкой нашу дорогую Дарью Петровну. Добрый день, дорогая Дарья Петровна, дорогие нерюнгринцы, участники Ыһыах Олоҥхо Нерюнгри 2025. Я поздравляю нашего мастера, большого художника Дарью Петровну Дмитриеву с открытием персональной выставки. Это очень большое событие и для нее, и для нашего коллектива. Сегодня у нас маленькие наши гости. Гости нашего цеха. Мы сегодня утром только приехали с России. Это у нас учащиеся Мичуринской средней школы фольклорной группы «Аллах». И они сегодня у нас являются гостями, участниками персональной выставки вашей Нашим детям всем аплодисменты. Они проделали огромный труд, чтобы приехать именно на этот «Аллах». Спасибо, дети. Буоллаҕына официально огонь төттеммит. А то бары көрүнүгэ барыта киирэ хатыппыт гынан мына спорт спортсменнарбыт суохтар. Барыта культурнай өттүттэн кэллибит. Га итии эҕэрдэ, коллегабар Иван Федоровичка эмиэ эҕэрдэ. Итиилээхтик кыттаммыт дьэ этэҥҥэ айанныахпытын, аны айанны этэҥҥэ айанныахпытын наада. Дьэ. Оннук. Ардаҕа суох, сарсын наһаа үчүгэй аһаҕас халлаан буолара булла. Бүгүн холобура халлааммыт чаһын хайаан эрэ курдук. Арыллан эрэрдик. Арыллан эрэ курдук. Онон дьэ үчүгэй ыһыы-хааһы диэн биһи эрэллээхпит. Махтал. Таастаах сиригэр-уотугар кэллибит, сүрдээх сүрдэ оҥорбуттар, көрөргө асфальтин туннуксуйун күннээххэ биһиги Амма улууһун делегацията оһуохай түһүлгэтин открытиела кэллибит. Уонна Рамина Романовна билигин тойукка күрэхтэһэ барыахтаах. Приветтэһин оҕолор. Таат ситиһиини Рамина. Саҕаланна движ. Бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Дорогие гости, хозяева, мы сегодня уже начинаем наши обрядовые действия, посвященные к началу Исеха Олонхо на древней Иренгринской земле. Ага, спасибо. Олоҥхоһут, тойуксут, эргэ иһибиэрэп олох тамаҕын иһиллээбит улахан киһитэ баһыл. Күндү ыраахта мустубут аҕаҕан аймахтара. Бу биһиги өйдүүр, ханыыр эрдэхпититтэн муустаах майкалар биэригэр биһиктэнэн Ытык сирим иччилэрэ Бүгүн үөрүү, бүгүн өрөгөй күнэ. Үнэн мөлүйүөн сүрэҕэ үөрэр Өрөгөйдөбүт норуот үөрбүт хана кыыс дьахтар Иһин тойдун гынан баран хадыр тыгмын эмиэ манна тохтоон кэбистим. Быһа ыстын да? Быһа ыстын. Ох, тыгмын хайтарастым ча, короче. Киһи да тэһигэр буолар эбит. Хадары бэҕэр манна тугун иһиллибэт эбит. Көтөөлөр балаҕана хадары тыкыам барынан иһин тойдум. Вы в форуме в Амге, да? Где вот Да, да, заместители? да. А, Блин, мощь, всем показал. Да, Все да. говорят, вот это что, это артист такой известный. Я говорю, не знаю, известный, неизвестный, но очень хорошо, хорошо поет. Очень хорошо ведет, поет. Вот, ребята, заместитель главы Нерюнгринского Заместитель района, главы, первый да. заместитель главы. Он нас встречал, когда мы первый раз весной приходили. Бүгүн биһиги олоҥхобут ыһыаҕын түһүлгэтин сүрүн тэрээһиннэрин арыйар уонна сүрүн түһүлгэлэрин арыйар күммүт ол курдук бу оһуохай түһүлгэтин олус бэрт көстөкөбүт оһуохайа икки күн устата, үс күн устата манна ыытыллыаҕа элбэх киһи болҕомтотун түмүөҕэ диэн биһи бигэрэллээхпит. Естественно, оһуохай түмсүүтэ. Министригэр Афанасий Иванович Ноевка. Танцев, который включен именно под эгидой ЮНЕСКО. Оһуохай был признан шедевром ЮНЕСКО 20 лет назад. И Дьэ, бу этнофолк группа руководителя Любовь Афанасьевна Каратаева. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Күн дьоно фольклорный группа салайааччыта Евдокия Ивановна Кондратьева. Уонна дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Иван Николаевич Николаев Уххан. Манан чугас, манан чугас эбит. Манан, манан. Ити сиринэн бата. О, бу, куоракка киириигэ бу. Ага. Сейчас приездом. Үтүөгэ. Нерюнгригэ олоҥхо ыһыаҕа бүгүн от ыйын төрдүс күнэ, аһыллыы күнэ, өрөгөй күнэ, үөрүү күнэ. Бүгүн бу саастаах сиргэр-уотугар Нерюнгрига олоҥхобут ыһыаҕын аһыллыытыгар бары күрэхтэргэ кыттаарыбыт ох курдук оҥостон кэлэн бу Таастаахха айаннаары Амма делегацията оҕолорбутун, маастардарбытын, официальнай делегациябытын бары бу дьэ турабыт. Ыһыахтыыр түһүлгэҕэ киирдибит. Николай Николаевич Игорь Ивановичтын быыстапка малын таҥаһын баран иһэллэр. Онно манна Ольга Николаевна, Валентина Васильевна Сарыада Уус буолан бүгүҥҥү ыһыах түһүлгэтигэр кэллибит. Айа тоһуой була. Аха. Этэ тоһуой. Ата атыгы тараһа осой кырды. Хаамылаах оҕус. Амма уустара хас буолан кэллигитий? Уон билбит. Там бары кыттабыт биир ол хомус абыһахха аҕыс апатыйа үс ол. Онно хобо оҥоруутугар атта көрүөхпүт диэтилэр балыһанньаны үчүгэйдик быһаарбатылар. Быһаардахтарын атта. Олохпутун дьэгэллибит, көмөрбүтүн аҕаллыбыт, кыстык өстөрүмэ ачучу бартын дьэгэллибит. Праздником! В Нерюнгринском районе Сергей Васильевич Местников. Республики Саха-Якутия Роман Михайлович Щегельняк. Глава муниципального образования и уникальные традиции, обычаи и язык. Уважаемые гости Герболонко, встречаем хозяев Юрге для проведения обряда МТ. Түптэлиир туому толордубут. Кылыйа көтөр кырдалгыт буора арчылаах бигэ тирэх буоллун, дорҕоондобун оһуокайбыт дьоллоох дойду устун тоҕус үйэ сураҕырдын, аҕыс үйэҕэ аатырдын, халлаан аннынан үгэр сүктэр айыыларбыт өрөөн тохтоон аастыннар, ыраас санаа олохсуйдун, күн санаа көччүйдүн диэн өбүгэлэрбит үйэлээх үгэстэринэн торҕо буруону унаарыттыбыт, түптэ сытынан тунаардыбыт. Да будет земля под нашими ногами крепкой, надежной и устойчивой, как вековые скалы. Принято вторить ритуальным возгласом Алгысчита. Бүгүҥҥү дьоруомаҕан күҥҥэ нөрүөн нөргүйэр, нөрүҥгүрүү үтүө түөлбэтигэр, таастаах томтойор туонатыгар ууну сомоҕолуур уус тыллаах, үтүө-мааны дьонум Сахам сирин бары түөлбэлэриттэн ситии быатыныы ситимнэнэммит бу үтүө түөлбэҕэ тоҕуоруһа түмүстүбүт. Күн күбэй хотун, оҥоһуулаах одун хааны, сарыылаах айаахтаах Чыҥыс хаан, дьылҕаны ыйар дьылҕа тойон, үтү күүстээх сүндьааһын тойон. Аал уотум иччитэ дьаҕыллаах дьабадьыы, чүүччү кыламаан, Саалыы чанчыы хатан тэниэриэ, аан уххан тойон эһэккээниэ. Үтүө хараххытын көрөҥҥүт, үөрүүн-көтүүн, мичик аллайыын, кэлэр кэс чээри ыччаппыт, кэскили кэҥэтээрибит. Улуу олоҥхо ыһыаҕын уруйдаан-айхаллаан эрэбит. Акалдачан! Тускул! Тускул! Преподносим старейшине Чорон, наполненный божественным даром Джехегеяи, кумысом от молодой кобылицы. Этот священный акт и так дарует вам крепкое здоровье, благополучие и долгие лета жизни. Испейте священный кумыс, примите наше гостеприимство. Да пребудет с вами благословение Аю. Мысли, как свежий үрүмилгэ. Пусть будут дни наши радостными, как игристый кумыс, с благословением приготовленный. Изобильный праздник Ыгых начинаем! Священных гор, опоры мироздания. Небеса даруют срединной земле своего избранника. Летним, через три трехлетним, чрезвычайно развился, преувеличенно быстро стал расти. Парень, вставая ежедневно, промышлял зверей в богатом темном лесу. Бил наповал отборных сахатых, подстилал под голову ярых медведей. Заматерел юноша удалой, вырос так, что его голова доставала нижних ветвей лиственницы вековой. Стройный стан его в перехвате стал в пять маховых саженей. Развернулись широкие плечи его в шесть маховых саженей. Кимтэн төрөөбүт киһи буолуомуй тыынар тыыннааҕы билбэккэ Зачем явился я в этот мир? хайдах хайа күн үөскээбитим Солнечный сын. Аат ааттаан айан кэрдэн кулуу Хараҕа сиргэ желтая благодать земли, божественный сон, влага, дарящая силу. Каждый цветок, каждое дерево. Из этих трав, согретых дыханием духов, рождается желтая эльге живительный сок. На приволье том травяном развели, расплодили они бесчисленные табуны соврасых, длинногривых коней, бешено-игривых коней, чьи округлые копыта вольно им было пастись на лугах у светлой воды. На благословенную землю Эгех спускается табун небесных скакунов, рожденных самой Джегегеей, великой покровительницей конного скота. С незапамятных времен конь для народа Саха – брат, соратник, крылья души, живое воплощение мощи и красоты. тех пор судьбы человека и коня сплелись воедино. Они гордые, свободные и прекрасные. Их гривы развиваются, как знамена. Их глаза горят небесным огнем. Их судьба золотыми нитями. Так начинается великий поход. Богатырь и конь, две половины единого целого ступают на тропу славы. Что... Они же тайга в малахитовых негах, где кедры хранят тайны прошлых веков. Мудрая, как вечность, ее бесшумный полет – это знак промысла Савики. Востока прилетела небесная вестница, птица-девица Кидак. Ее крылья несут предостережение, а вахи Нижнего мира готовят нападение. Храни сей дар, о славный богатырь, в нем сила рода, в нем грядущий мир. 88 текучих лет сливаются в величавый поток. Священная тайга пробуждается, священные олени, вечные странники Нерюнгринской земли. Их копыта отбивают древний ритм, который знали еще прапрадеды эвенков. Это послание предков через века. Тысячи лет назад Великий Союз был заключен между человеком и оленем. И с тех пор они идут вместе сквозь пургу и стужу, через горы и долины, через время и пространство. Это танец самой жизни, танец тех, кто не боится мороза, кто находит дорогу в пурге, кто несет на своих спинах историю кочевого народа. Северный олень, биение сердце эвенкийского народа. Пульс тайги, дыхание тундры. Синеве Дербичин, Иркис Моомата, Миндуля Уккал, Инанемерен Амтылва, Энтылва Кунадилвада. Эдукте эр эруве кейдина. Нөрүн-нөргүй Иркис Момата. Мин аатым эрэйдээх буруйдаах эр соҕотох. Арбаҕастарын бүрүммүттэр аҥардастыы аймыыр күннэригэр баай хара тыа курдук бар дьоммутун өргөстөөх үҥүүбүтүнэн Разные өрүһүйүөххэ, народы, разные көмүскүөххэ. пути привели. Да бу, о адьарайдар айахтарын абатын. Небо раскалывалось от грома. Начинает высасывать жизненные силы героев, как два могучих дерева, подточенные бурей, падают богатыри на землю. Шум священной птицы Баргы. традиции. Развивается на ветру священные Дельберегесаха. Девять белых конских волос, словно девять путей судьбы, словно девять лучей полярного солнца. Огово Илакал, Арорво, Иргикал, Эвенсита Канин, Дикал. Радость и счастье вам! Пусть неугасимо горит священный огонь у вас в очаге. Пусть наполнится ваш изобильный дом. Хутачы окон. Үксэтин! Тояр! Доброе притягивает, наполнили им сосуды берестяные, заветное загадывая, сдобрили в сосудах из кожи, о лучшем думая, разлили в сосуды из дерева. Величественной местности Таастаах символа Ысыаха Олоҥхо Ытык Дуоҕа Николаев. Ытык дуоҕа символ ыһыах олоҥхо водружен Уруй Айхал! Ытыктабыллаах Сахам сирин бар дьоно! Күндүтүк ханыыр Нерюнгри дьоно-сэргэтэ! Ыраахтан-чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар! Бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Олоҥхо ыһыаҕа Нерюнгри үтүө түөлбэтигэр, Таастаах ытык сиригэр хаҕаламмытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Билигин Ньүрүҥгүлү куорат ортотугар турар саха балаҕаныгар уон ахсыс төгүлүн ыытыллар олоҥхобут ыһыаҕын кыл кылыһах кырыымпа күрэһин күрэҕин аһыллыытын оҥоро кэллибит. Барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн урааҥхай саха уруйдаах ыһыаҕар бииртэн биир түбүрэ Знаем, что в такую погоду после этого свои последствия могут быть. Я права? Да. Да, и поэтому добрый... Түктэр кыыс нобуорун оҥорбуттара ити барта буолбут. Батыйа бырахтар бу Абадайын уоллаана Москва Калиновка бараадьаммыт былырыын быйыл кыахтыйан ортаабыт тамма. Онно хайааммыт билин бадаайыларбыт өргүтүү үлэтэ буолла. Иннигинэн бу хататы атыннаах уот ыларга диэммит анаан бу. Хахаларга бэйэбит өбүгэлэрбит туламмыт уоттарын көрдөрөөрүбүт маннык эмиэ. Сиэргэ Норды саҕалаан эрэр уус. Кини оҥорбут уонна бу иистэнэр эдьиийигэр тиктэрбитэ. Бу уоллааны били кумуотахтан кыттыы буолбутай. Былырыҥҥы олоҥхо ыһыаҕар оҥоһуллуу кыттыы ону реконструкциялаан Манныктар эмиэ үрдээн дьон интэриэһиргии. Буолабыт аньарсан Народ мастера буолбута былырын. Онно бу оҥортоох. Бу барты илии үлэтэ. Охсуу үлэлэр. Матрасына. Матрасына охсон оҥорбут. Эмиэ былыргы өбүгэлэрбит Истэригэр кининэйэн ыллыы-ыллыы сүөгэйинэн сотон имэрийэллэрэ, томоруйаллара. Туоска сууламмыт оҕо кэнэҕэскитин сытыараллар уонна отунан бүрүйэн баран буорунан көмөн кэбиһэллэр. Кииринин күнэ, лыҥкырылын кынаас, чуорун тыын санатын, оҥоойуктаах туос иһикке оҕорон көр кысчаҥын. Умсулҕанна хонньутан Бастаан кытынныбыт. Убаллаҕына Түрбээн сабыл буртарбыт үһү. Аттаммыт үһүс миэстэ буоллубут. Ура! Зима бүгүн олоҥхоҕо кыттар. Бэлэмнэнэ турар. Инни улахан бурҕа буолла, халыҥ хаар түстэ, кытаанах тымныы буолла, дохсун толоон тоҕулунна, үөл дүйдэ, куруҥ тыа кумаланна, Ыыс быдан ыас хараҥа буолла. Кэлии түө иччитэ тиһэх эһэ курдук эҥсийдэ, улуу тумул иччитэ улахан оҕус курдук мөҥүрээтэ, өлбүт тыыннаах үөл сүүрүк бүтүннүү өйөҥнөөтө. Ньүрүҥгүрүү куоракка кэлэммиттэн олоҥхо ыһыаҕар кытта аҕайдыбыт. Амма нэһилиэги Амма улууһуттан то барыта тоҕуонча киһи буолан кэлэммиттэн Аммабыт аатын ааттатаары кэлэммиттэн бары түбүгүрэ үлэлии-хамсыы сылдьабыт, барыта тэҥҥэ үчүгэй баҕайы, Нөрүҥгүрүдэ үчүгэй барык тэрийбиттэр. Дьонун бээһэттэн олоҥхоҕо кыттыбытым, биирдиилээн толорууга. Уонна оттон бу персонажтарынан диэн көрүҥҥэ эмиэ кыттаммын бу бүгүҥҥү күҥҥэ түмүкпүн истэммин сүргэм көтөҕүллэн турар 5000 харчылаах сертификат ыллым. Күндү Сахам сирин дьонугар эһэргэтигэр уу сахалыы, уу сахалыы уруу айхал буолуохтун. Дьон бытын үтүктэн дьэ кырдьык омок омоктыан оронарыттан ой холдойдуттан омок омок уолаттарын ыҥыттан толос батаҕы өлө Өчүкү өйө эминээх уолуй эргиэнин бэдурба Ырыаһыт ыллам дьонноох, Таатта бөҕөтүҥҥэ талбааланан үөскээбит ойуун ууһа дьуордаах Ойуунускай оҕочоос суорҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харааттаах Эрдэйиинээх күн өркөн ууһун күндү күөрэгэйэ Приглашается. Галя Сдвижков, Солнечная Амда. Россия кыргыллаах бастакы чемпион. Саттанала кытыллардаах сыттыгына сула кыыс Амма! Третье место занял Михаил Гоголев Узалтан. Второе место Гарри Издвижков Амда. Чемпионом в этом виде стал Николай Николаев Блюйсколос. Уһун туннаах толорооччу иҥэриллэр Егор Никифоровка Амма улууһа. Олоҥхо уһун тыла ылдьыт. Бүөтэ олоҥхотун үйэтитээччи анал аат иҥэриллэр Сандаара Слепцова Амма улууһа. Олоҥхо ырыатын дэгэтэ анал аат иҥэриллэр Бураева Зинаидаҕа Амма улууһа. Тэтими тутааччы анал аат иҥэриллэр Захаров тоҥ суорунаатынан анал бириис туттарыллар. Оксана Петровна Прибылыкка Амма улууһа. Киниэхэ 10 тыһыынча суумалаах уу харчыннан бириэмийэ. Иккис үрдэл кыайыылааҕа Гаврил Иванович Орлов.